Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 16, mơ̆ng glông 1 truh pơ 13. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng kơ ƀing juăt tui: Pô pơdrŏng anŭn hmâo sa čô ding kơna wai lăng sang ñu. Arăng jăm čơkơi anai pơrai gơnam tam ñu. Ñu iâu čơkơi anŭn hăng laĭ: Hơgĕt kâo hmư̆ boh tơhnal kơ ih anŭn? Ruai glaĭ bĕ bruă ih wai lăng sang. Yua kơ ih ƀu dưi wai lăng sang kâo dơ̆ng tah. Ding kơna anŭn laĭ amăng lăm ñu pô: Hơgĕt kâo amra ngă? Yua kơ khua kâo mă đuaĭ bruă wai sang mơ̆ng kâo. Čoh lŏn kâo ƀu ai ôh. Duah huă kâo mlâo. Kâo thâo yơh hơgĕt ngă, đah mơ̆ lơ̆m kâo rơngiă bruă wai lăng sang, hmâo ƀing pô čơkă kâo amăng sang gơñu. Ñu iâu rai rĭm čô pô dŏng hơnưh kơ khua ñu, hăng ñu laĭ kơ pô tal sa: Hơdôm ih đŏm kơ khua kâo? Pô anŭn laĭ: 200 čeh ia dầu ôliu. Ñu laĭ: Ih mă hră ding dŏ bĕ hăng čih tañ 50. Laih anŭn kơ pô pơkŏn ñu laĭ: Ih dơ̆ng, hơdôm ih đŏm? Pô anŭn laĭ: 100 hơkă pơdai. Ñu laĭ: Ih mă bĕ hră hăng čih 80. Hăng pô khua anŭn bơni kơ pô ding kơna pleč tơblư̆, yua kơ ñu mă bruă hơdĕč. Yua kơ gŏp gơñu ƀing ană rơnŭk anai hơdĕč hloh kơ ƀing ană bơngač. Hăng kâo laĭ kơ gih, yua bĕ prăk ƀu tơpă, đah mơ̆ ngă gơyut gơyâo, kiăng kơ lơ̆m gih lĕ ƀing gơñu čơkă gih amăng anih hlŏng lar. Pô hơĭn amăng anŏ ƀiă đơset, amra hơĭn mơ̆n amăng anŏ lu. Pô tơblư̆ amăng anŏ đơset, amra tơblư̆ mơ̆n amăng anŏ lu. Hơnŭn, tơdah gih ƀu hơĭn ôh amăng prăk kăk ƀu tơpă, hlơi mơ̆ amra jao brơi kơ gih anŏ sĭt biă? Hăng tơdah gih ƀu hơĭn ôh amăng anŏ arăng, hlơi mơ̆ amra brơi kơ gih anŏ ƀing gih pô? Ƀu hmâo ôh sa čô ding kơna dưi ngă na dua čô pô khua. Yua kơ ƀôdah ñu hil kơ pô anai, hăng khăp kơ pô anŭn. Ƀôdah ñu nộp hăng pô anai, djik kơ pô anŭn. Gih ƀu dưi ôh ngă na Khua Yang Adai tơm Mammon. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 25 thŭn anai. Tơlơi mơak klă hiư̆m pă? Kar amăng čih amăng hră anŭn ƀu djơ̆ kơ tơlơi anŏ tui pô pleč tơblư̆ anŭn ôh. Samơ̆ Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta hơdĕč mơ̆n. Hơdĕč Ama kơyua dah ta ană bơngač. Yêsu Khua laĭ kah hăng tơlơi juăt anŭn ană rơnŭk anai, ană lŏn tơnah. Hơdĕč hloh kơ ană bơngač. Yua kơ ƀing ta, ta laĭ ta tui đaŏ, yua kơ ta tui đaŏ kơ Ama Adai, yua kơ ta tui Yêsu Khua bơngač, hăng ta jing ană bơngač rơđah mơ̆n. Tui tơlơi Yêsu Khua kiăng. Samơ̆ ta thâo laih, ƀing ta lu tui kơnăm mơmŏt. Ta dit anai, ta kaih anai, ta alah anai, amăng dŭm bruă hmâo yua kơ ƀing ta. Dŭm bruă anŏ Ama Adai pơpŭ brơi hiam kơ ƀing ta. Samơ̆ ta ngă tui ană lŏn tơnah. Hơdĕč, jĕk ba mơtam, tañ mơtam yơh, amăng dŭm mơta bruă lŏn tơnah. Bruă sem prăk kăk, hưp ham kơ prăk kăk, tơma lui bruă Khua Yang Adai. Tañ mơtam yơh, ta tui arăng amăng tơlơi ngui ngor. Tañ mơtam yơh, ta tui arăng amăng tơlơi mơñum ƀơ̆ng. Mơtô tui anŭn. Kăn kơ ta kaih amăng dŭm bruă hiam. Lơ̆m ta tui lŏn tơnah, jing kar hăng ta klĕ dŏp. Ama Adai brơi ta wai, ta mă bruă, biă dah ta dŏp mă, klĕ mă, yua kơ drơi jăn ta đôč. Kơyua dah djŏp mơta tơlơi ta hmâo, djŏp mơta tơlơi ta yua, mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă, truh pơ anŏ djŏp mơta tơlơi pơkŏn. Anŭn yơh jing Ama Adai brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ hiam, kiăng kơ hiam drơi, hiam jăn brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ jing bưng ai, pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ta yua dŭm mơta tơlơi anŭn, kiăng kơ pơrăm glaĭ ta pô, hăng pơrăm gŏp ta. Tui anŭn yơh. Anŭn yơh pô sang anai, kah hăng Yêsu Khua mơ̆n. Ñu bơni kơ pô ding kơna anai, yua kơ ñu hơdĕč. Ñu triăng amăng bruă ñu. Ta brơi hơdĕč mơ̆n, triăng mơ̆n, tơjăng amăng bruă anŏ, dŭm bruă anŏ hmâo yua kơ ƀing ta. Dŭm bruă Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta. Hăng Yêsu Khua laĭ, ta ƀu dưi ngă na, ƀôdah mă bruă dua čô khua ôh. Amăng anai lĕ, Yêsu Khua laĭ rơđah anŭn, gih ƀu dưi ôh ngă na Khua Yang Adai tŏm Mamôn. Mamôn jing anăn prăk yơh anŭn, anăn jên yơh anŭn. Jên kah hăng ƀu tơpă, Yêsu Khua laĭ. Či laĭ ta mă dŭm prăk hăng jên ta anŭn ƀu tơpă ôh. Ta ƀlŏr, ta pleč, kiăng kơ hmâo. Hăng anăn prăk ƀu tơpă anŭn Mamôn. Mamôn či laĭ yang, yang Mamôn. Či laĭ yang prăk, yang jên anŭn. Ih ƀuh anŭn, Ƀơi anŭn ta ƀuh arăng kah hăng anŏ kơkuh ngă yang jên yang prăk mơ̆n anŭn. Đưm dih anŭn, khul Israel ñu lui Khua Yang Adai hăng tui yang rơmô mah, tui mah anŭn, sĭt sa mơta tơlơi pơƀuh anŭn. Anŭn yơh, tơlơi Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta anai jing tơlơi mơak hiam kơ ƀing ta. Yua kơ ñu pơtô brơi kơ ƀing ta jing hơdĕč rơgơi amăng dŭm bruă đaŏ, amăng dŭm bruă hiam. Anŭn hmâo yua kơ ƀing ta. Anŭn yơh, ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta yua ñu, kiăng kơ Jua Adai pơtô brơi kơ ƀing ta thâo yua dŭm gơnam tam ƀơi lŏn tơnah, thâo yua dŭm prăk kăk ta, anŭn hăng thâo yua amăng tơlơi hiam, amăng djŏp bruă hiam. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo laih.